Ciao, tuti ancora da carga, poso dirti, eh. E ancora sto gruppo mica t'à anuncià, ogi fa dopio. Scolta, mi ti via. E scolta mica tu na storia, na storia che m'è suceso a mi quando che iera zoven. Nono Ufa, a tocava inventarse, cagna, no? Alora, te ga da saver che quando che mi iera zoven, el paese che ti vedi deso iera mia cusì. Iera un paese povero, na strada sporca, piena de tera, no ghe iera mia le luci. E iera tanto povriti, ma tanto, tanto, pensa che mi quando che me so sposà, a so ndà a star in casa con me papà e me mama e tuti i me fradei. E quando che na note, iera zoven, apena sposà, na note go fato un sogno. Marconi, sa l'è quel let chi? No, vero? Parché fa mejo quel let chi? L'è tut gnocchi. Mamà! Dime. Mamà! Dime. Bongiorno. Ciao, ciao. Scolta, scolta na roba. Stanote go fato un sogno tanto strano, tanto strano, che par mi el ga da aver un significato. Comunque, sai ben, podìo spiegar, deso ve spiego ben. Alora, iera na vila, ma tant bela, no fa na caponara fa che in altri, ma tant bela, na vila dove sta i siori. E sta vila iera na regina. Ma bela, con un vestito che parea la reda nova che go comprà l'ano scorso coi schei che go ciapà, con na macia del 40. E iera na tola, no? E dove che iera sentà sta regina, un mucio de zente. E tuti, la regina, cioè, "Vinci, vien anca ti a magnare!" Mi con ca fame che sempre nanti, "Vinci, vien anca ti a magnare!" E mi iera quando rivava la roba da magnare. Cosa che vol dire sta roba? Un sogno. Ma va là, scolta ben, fiol. L'è el sturion che ciama. Sturion? Sì. Pese che ciama? Sì, che ciama. E po che ndai, ndà da po a calar le reghe. Co l'acua nova, el sturion vien su. Varda che te ciapa. Mi, me mama, se dovese dire. Tanto va qui da Mario a bere un moreto. E dopo. Ciao, muiere! Sempre a bevere, sa, vien cambriago, quelo qua. Buongiorno a tutti, signori. Ciao. Mucho tempo stamatina, Mario, eh? Sì, mucho, sì. Scolta, no, brava, eh? Scolta, no so se te ga ragion. Ti te parla abastansa da stamatina. Cos'è sta storia del pes che ciama? Ma magari sta me ga dito ste robe, mi anca mi credo poco, a dir la verità, però. Sì, ti me butin, i servei in acua, ansi, intervin, pias masa, masa. Eco. No sta a vardar in giro, no sta più, senta, varda, ma sì, chi vol che creda a ti? Nesun. Varda, ti xe za abastansa, eh? Se ti disi, te acompagno, andemo a casa, che te riposi un fià, però, e matina presto ti xe ancora pronto par andar a pescar. Però, Mario, par mi, me mama stavolta la gaveva ragion. Sì. Stavolta, volta bona, stavolta ciapo el sturion, anca mi, cica, i afito par el culo. Mi lavoro, però adeso, varda, ti tuti quanti che vi serve, va, vinci, mi vo a pescar, mi vo a pescar. El ga un sturion che no da te saver. Che rasa de imbriagon adeso. Sì, sì, lo so mia. Sì, sì, se sa so muier, e taca quatro spaca in la vita. E po el ghe taca un tramacio, taca el pon del mondo. Maria, ma visto papà? Sì. L'à compagnà Mario, l'à portà a casa, ma dim ti. Ah, mi se fus ti diria a papà, porta fin dal prete Folga, che va a dar na benedision, parché sia da mandarlo a xica. Oh, parlem anca qua che riva la disgrasià de so muier. Sì. Dai, povera dona. Ma voi discorsi, mi chi in botega. Ah, ti si ben, ma come sta stasera? Varda. Ciò, Nelo, sato che novità che go da contarte? A gh'è qui su sul Vinci, e va a dir in giro che stanote se sognà na regina, che la ga dito che ciapa Storion. E lu crede anca. Secondo mi, chi che vive sperando more cantando. No, fame na carità, con tuti quei che prova a ciapare Storion, sta atenti che va proprio a finire inte le so rede. Va ben che el pese va sempre inte le arte mal mese, però. Ciao, Nelo. Ga visto me marì? Che ga fato, mia, lu. Ga visto? No, mia visto. Ah, va ben. Scolta, no, me steso, eh. Vojo dir na roba, mi, sa che so miga na sfortuna, mi devo dire di fate chiare, cioè, mi, però, sa Vinci, sa pescadori, sì. Pescadori, sa, e a dir in giro che ga visto na regina inte so sogno, e che ga dito che stanote ciapare Storion, che bel Storion, che tuti quanti i vol ndare a ciapare, e che ga ciapà proprio lu, so miga, mi che no te ne go dito, che l'ombra par l'ocio, sa, te. Lo sentì, mi? Adeso, so miga se sia vero, però. Ma staremo a vedere. Staremo a vedere stanote. No, no, neanche. Cioè, cosa fa di neto sto qui? Spiega, cosa fa di neto sto qui? Ah, senti, senti cosa che vojo dire. Sarà da contare. Ma sarà da contare. Senti cosa che vojo dire qua, che tuti ridi, parla, ti che ridi. Parché sogno che fa? Ma che vojo dire? Lasa perdere i sogni, che te dà miga da magnare. Va a pescare, va a pescare, rinati par stasera che el Turio in quel rede de no sicuro. Vago, noiosa, che la testa par magnare, curi, va a pescare. No, mi te va a contare in giro molte de storie, storie, storie. Da ve conta gnente a nisun.